Киһи көрөн бэйэтэ ойон туран хамсанан киирэн баҕарар, тоҕо диэтэргин оттон иккиэн олох тыга сылдьар уолаттар кыһыл муннуктан тустар Алексей Уваровскай иккитинчи үрбэкки сыллаах Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа. Ону тэҥэ оттон бэйэтэ сүрүннээн киирсибит оҕо оҕо эрдэҕиттэн киирсибит көрүҥэ буолар саха төрүт көрүҥэ ыстаҥа. Дьара көрөн кэбиһиҥ Уйбаан Сергеев харда курдук хондоҕоннон баһан киирбитин Алексей Уваровскай Манчаары оонньууларын иккитинчи уһэттэ сыллааҕы атах оонньуутугар призера буолар. Боотурдар оонньууларын икки төгүллээх кыайыылааҕа Саха Республикатын национальнай многоборье чемпиона Алексей Уваровскай кыһыл муннук хапсыһар уонна кинини утары дьэттона бу уолу киһи хапсаҕадьыт эрэ диэтэҕинэ сыыһара сыыһар диэхпин баҕарабын тоҕо диэтэргин бу уол эргиччи талааннаах уол үҥкүүһүт диэтэхэ үҥкүүлүүр тустаҕын диэтэхэ тустар хапсаҕайдыытын диэтэхэ хапсаҕайдыыр ону тэҥэ оттон Уйбаан Сергеев оттон бары бэркэ диэн социальнай ситимнэри көрөр буолуохтааххыт Дьокуускай куораттан Үөһээ Бүлүүгэ диэри 657 километр уҥуордаан түөрт күн устата велосипединэн дойдутугар оттуу тиийбит бөҕөс буолар Уйбаан Сергеев 90 тыһыынча Уйбаан Сергеев ону таһынан онтон велосипединэн 700 километр кэриҥэ айаннаан эрэ сөхтөрбөт. Кини Российскай Федерация армиятыгар сулууспалыы сылдьааран онлайн ыһыах күрэҕэр Көтөх ынаҕы туруоруу диэн көрүҥҥэ чөмпүйүөн үрдүк аатын сүгэн 5000 солкуобайынан наҕараадаламмыт бөҕөс буолар. Ити курдук Уйбаан Сергеев курдук ханна да буоларгыт, ханна да бардаргыт өрүү күрэс былдьаһан кыайыылаах үрдүк аатын сүгэ сылдьыҥ диэн баҕа санаабын тиэрдиэхпин баҕарабын күндү көрөөччүлэргэ. Уйбаан Сергеев ону таһынан хапсаҕайдаһан тустууга уолаттарга, ол эбэтэр оттон Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтин ыччаттарга, ол эбэтэр оттон Алексей Никифоров сырдык кэриэһигэр ыытыллар республика чемпионатын уонна эр дьоннорго Петр Ильич Алексеев сырдык кэриэһигэр ыытыллар хамаанданан уонна биирдиилээх бастыыр иһин чемпионатын чөмпүйүөнэ. Ол курдук оттон уолаттарга, ыччаттарга уонна эр дьоннорго араас сылларга уонна араас ыйааһыннарга республика чемпиона эһиннигитигэр күнү доҕоттор. Уйбаан Сергеев. Дьонтон чахчы киһи уолаттардаахпын диир уолаттара биир өттүттэн Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа, биир өттүттэн республика үс возрастка чөмпүйүөнэ хапсыһаллар. Уйбаан Сергеев оттон ону тэҥэ Манчаары оонньуулара уолаттарга үрүҥ көмүс призера. Ону ыһыах Бүлүү улууһун ыһыаҕыгар, ыччат ыһыаҕыгар кини эмиэ оттон сүрдээх таһаарыылаахтык, сүрдээх элбэх ааттаах-суоллаах спортсменнара охтортоон, ол быыһыгар Ларион Андреев, Көстөкүүн Власов курдук бөҕөстөрү кыайталаах чөмпүйүөн үрдүк аатын сүкпүтэ. Дьэ эрэ, ол кэмҥэ оттон хапсыһыы түмүктэнэр оттон олох кыра хаалбыт. Дьэ арбитр свисток биэрдэ, билигин монетаны талларан баран монета быраҕан ким систиирин быһаарыахтара. Дьэ, Үөһээ Бүлүү хамаандатын представителэ үс үс кут мебель хамаандатын аатыттан тустар уол Уйбаан Сергеев систиир буолла. Дэрэ, кыһыл муннуктан тустар бөҕөс бэйэбит. Систиһиигэ хайа баҕар быраабылаҕа условия оҥоруохтааххын диэн бастатан туран өйдөбүл баар. Киһигэр условия биэрдэххинэ, биирдэ хапсайы саҕаланар. Дэрэ! Дэрэ манна Уйбаан Сергеев систээн баран ытан кэбистэ, ол иһин Алексей Уваровскай билигин систиир. Дэрэ, хардары таара систэһии уола дьахана.